Saudara kenal, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selebaran, Rawalindu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangan. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Pertarungan di Hutan Galuh. Selamat menyaksikan dari awal sampai akhir. Iya, si Arjun sebutan hutan Garut tempat tinggal. Si Arjun gede ambek nih orangnya. Gede ambek. Apaan lo? Gua bilang gede ambek ketawa lo. Nih dia nih. Liatin gua lu, lantat botot lu. Ini siapa tukang keset? Bukannya Sinar Terang, tukang kesetnya si Amran. Hah? Bukannya si Amran. Ini orang India sebenarnya. Oh. Lagi menyelami musik Betawi. Ini orang India. Lihat aja matanya belum. Ini matanya belum, bukannya orang India. Ini orang India deh. Cacingan ini mah. Buset, mata cacingan dibilang orang India. Namanya aja Pijai. Oh, namanya Pijai? Pijai, orang India namanya Pijai. Pijai apa? Pijai Tarangising. Oh, Pijai Paratapa Pak. Pijai Tarangising. Pijai Tarapa. Ah, udah itulah. Pijai Pratap Singh. Pala gua lagi pusing, Dok. Waduh, pusing kenapa? Lu jangan bikin gua nambah pusing dah. Pusingnya kenapa emang? Sama calon mertua gua. Lah, emang punya calon mertua? Punya gua, orang Jawa. Oh, tukang bakso kali. Tukang bakso digebukin lo mertua gua lo. Orang Jawa mah tukang bakso biasanya. Si Sukma orang mah. Setiap pulang kondangan ngomongin gua terus, Dok. Ngomongin apa ya, Pak? Pulang kondangan ngomongin gua. Ngomonginnya bagaimana? Ngomongnya mah begini. Nyongol sut. Apa sih pendem? Ah, bapaknya lagi yang mendem. Botol. Iya, ini belum si Arjun tengok pada kawannya, mokir pendapat selagu-lagu. Oh, Cukup rasa Arjun tes pendapat tidak kurang sesuatu. Baik, samper pendekawan. Jarang nih tukang kerobong diincer. Rokoknya diambil. Bagus kali. Bisa ngomong. Keren limbah gitu. Buat limbah. Waduh, dasar limbat ini. Ini temen keterusan nih. Asik. Ada lagi. Waduh. Sebungkus, sudah dua bungkus. Dua batang. Bisa ngomong. Ya Allah. Rul, ini rokok ada doang gede. Isinya dua batang. Kantongin ah, rezeki. Rezeki. Enggak jadi terketerusan lagi. Kantongin ah. Hah? Dulu yang dari teman kita siapa PKLB tuh. Ini rokok enak nih. Dulu rasanya ini rasanya rokok nih. Ini rokok baru dong, rokok baru, keluaran baru. Oh. Rokok mereknya rokok bohol. Rokok apa? Yang baru, onion bohol. Rokok apa rokok? Itu yang baru, rokok keluaran sekarang. Kempus. Hah? Kempus. Bol tuh. Gua mau kesebutannya bohol aja udah. Yaitu bol. Asik. Asik kentut. Ini bikin dalam, bikin rasanya lain ini. Aduh, bibir jontor panas. Ada minyak angin. Ya Allah, PKLB. Tuh, Mandor Idris diobatin. Waduh. Woi, minyak angin. Sudah 400. 70.000 tuh. Iya. Baru ini pemain lenong dikasih sepaket. Lah mandor Narmat ngasih duit katanya 70, 7.000. RW Subur yang punya SBR 2.000. Kata dia nih buat setor yayasan. Lah PA. Lah yayasan 260, 2.000. Kurangnya semen-semen itu mandor. Saya dari mana lagi 9.000 kantongnya. Banyak teman mandor di mari dok. Iya. Kampung apa nih? Sukamulya apa nih? Iya. Dok, iya inget gue tadi tuh kata MC katanya nggak berdirinya. Nah, gue lagi di belakang kaget dok, baru MC nyebut lupa diberhentiin makan sarap. Nggak berhentinya, bingung. Iya kantongin lah. Kali bapak Dogol mau nambahin. Dari grup apa itu? Dari grup PKLD. Oh, dari pencinta kesenian lenong Betawi. Mandor Narmat. Namanya ya. Grup apa? PKLB. Iya, grup PLKB. Buset, PLKB abang orang gunting tuh. Oh, bener bu. Ini dulu ah. Iya. Kumpulin. Lumayan dok, kumpulin lama-lama masa nggak banyak. 10.000 Bang Leo, makasih. Masih banyak amat, 260 baru dapat duit 19.000. Nah, dok, kumpulin. Kumpulin. Yo, di belakang ada bos Jeffrey. Iya. Iya. Cucuk kaget nggak itu? Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu, ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke sarang, tengok rumah tangga. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara, kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Maceplek asli anak dari celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Ini malam maceplek pikiran pusing, mongsang mangsing mikirin bini di rumah sakit kencing. Jengkolan kali dok, bekas lebaran kemarin dok. Mahal. Iya. Gua kemarin ke rumah lu dok. Iya. Wah, begitu gua ke rumah lu ada, bini lu ada dok. Iya pak. Iya. Emang kalau nggak ada lu, bini lu nggak ada. Iya. Ya TV lu sama kulkas gua bopong. Ya, maceplek asli anak hutan Garut yang bernaung di bawah naungan Bang Bose. Lama ikut Bang Bose hijrah dari kampung ke hutan Garut, jejaknya Bang Bose karena merasa sakit hati. Sakit hati dengan lurah pencalonan saudaranya sendiri dok, yang calon abangnya. Benar. Punya mau gue kasih yang jawarahan dikit, Bang Bose yang kenal orang. Kenapa abangnya yang naik? Rakyat dok kurang bagaimana, gua kasih satu persatunya lah, gua kader. Oh, kader ya. Kader. Oh, kader. Iya. Rakyat yang mana minta sembako beras, gua bawa beras dok. Iya. Gua kasih. Kasih siapa? Ya masyarakat. Iya benar. Masa yang nyolok cuma 6 orang? PA. Itu ada. Makanya gue ikut ke hutan Garut sama kawan gue si Arjun. Gue ikutin jejaknya Bang Bose. Gue acak-acak lo bakarannya di hutan Garut selagi lurah enak yang menjabat. Kok gue nggak senang. Setia kawan. Lah setia gue sama kawan. Kurang bagaimana gue setianya? Ya, nih hari sebelum maceplek berangkat tengok pimpinan. Tunggu pandekawan si Arjun. Air pendapat gedor bumi lempar pelan bagaimana. Cukup sekedar buka langkah. Ini hari tunggu pada kawan siapa yang sampai. Sampai ini rumah si Jablek. Lek, keluar lu, kawan lu. Kawan dari masjid. Yo, tunggu. Kalau memang kawan dari masjid. Lek, wah. Lo jangan angkat kaki lo. Putus PA. Bukannya bawa kopi loh. Kira siapa lu? Lu. Sama siapa lu? Sendiri. Sama siapa gua? Sendiri. Lalu kan kemarin datang ke rumah tangga gua. Lebaran sama gua berdua lu. Sama siapa gua? Lah itu pacar lu. Mau nggak dibawa? Ngapain gua bawa? Ribet. Pacar lu yang bibirnya retak. Iya, gua punya pacar bibirnya retak. Lo kemarin gua nanya di jalanan. Lah kata gua si Arjun nih ceweknya. Gua nanya, "Hoi Neng, Neng." Ada apa? Lah emang retak bibirnya ngomongnya begitu. Orang nggak nyambung ngembiknya. Arjun kemana, Neng? Lah aku di belakang. Ngapain di belakang? Di sawah. Lagi ngepatin bebek. Maksudnya di sawah di belakang lagi ngempanin bebek. Dia bilang, lu ngomongnya yang benar. Begitu dok. Dia bilang kalau yang normal. Iya. Gua nanya kan, Neng, Arjun mana? Dia jawab belakang. Ngapain? Belakang maksud dia. Iya, ngapain? Belakang lagi ngepanin bebek. Siapa? Ini siapa? Apanya? Itu? Dia yang ngomong pacarnya lagi ngempanin bebek, bebek. Ya halo. Oh itu. Lagi dong. Lalu bertele-tele lu. Lah emang kenapa lu punya pacar begitu gak lumayan Jun? Enak. Lah timbang bibirnya retak. Kalau misal kata lu pakai masker nggak ketahuan. Nah, kalau pakai masker. Gua malah lari dong. Gua ngeliat orang lewat kira gua ngemarahin. Atau gua bapak Ramin dogol kali. Udah tenang, udah nyiapin. Nyiapin apa? Udah nyiapin buat lu. Oh nyiapin buat maceplek. Udah ayo disiapin lu. Duit? Kurung batang lu. Lu coba dong. Baru kemarin yang duduk di sini. Iya, ina wa ina. Masuk gua lo kan disusul sama kurung batang. Kan PA. Jangan. Utang bini gua yayasan buat kipas. Lok, bini lu main yayasan. Ah, bini gua mau orang bijak. Nurut apa kata laki. Lah gua kan jawara. Oh. Tukang jalan. Iya. Nggak pernah naik motor. Nggak pernah naik motor. Tukang jalan. Tukang jalan. Lah iya ngider aja gua. Namanya juga tukang jalan. Nah, itu bini gua. Nong, sekolah gitu kata gua. Sekolah? Itu kan bini gua PA. Lagi kecil nggak sekolah katanya. Udah cucu beroyotan lah dari sekolah. Ustaz sekolahnya sama perempuan mulu. Oh, gurunya perempuan. Gurunya perempuan kecil, cakep. Emang kalau nggak ada bininya gua colek. Cakep. Ustaz sekolah apa kata gua nih? Ustaz dia berjanji. Oh, sekolahnya ada berjanji. Berjanji. Lah sekolah kentut. Sekolah apa? Nggak tahu. Katanya ibu berjanji ya. Kalau misal ini bapak nggak tanda tangan nggak cair, lah gua bingung. Nah, apa nggak cair? Gua perlu duit, ibu-ibu tertawa. Ada orang gua perlu duit, katanya gua dengerin aja di belakang. Iya. Kalau bapak nggak tanda tangan nggak cair katanya. Nggak cair. Berebet aja gua tanda tangan. Tanda tangan tuh. Bini gua lagi. Ibu bininya apa lakinya udah tanda tangan. Selesai berjanji. Apabila ibu tidak bisa melunasi hutang ini, iya. Barang ibu saya tarik. Loh, gua lompat. Lompat tuh. Gua lompat, gua jagoan. Masa bini barang lu mau ditarik? Nah, itu malu-maluku. Malu-maluin? Gua tanya, iya. Gua tanya, Bu, sembarangan ibu bisa narik barang bini saya. Iya. Loh, gua marah. Lah lu marah dong. Gua marah, Jun. Sebagai lakinya. Ibu jangan sekali-kali ngomong kayak gitu. Bu, bini saya nggak ditarik juga barangnya udah melar kata gua. Waduh, emang udah melar lah, gua mau suruh lu gimana kalau gua melar? Iya juga ya. Kayak apa? Oh ya. Pulang dong. Dulu ibu tertawa aja dong. Gua bingung main di mari cucu nonton. Cucu lu pada nonton? Itu. Lu lagian juga lu. Eh Jun. Iya. Guyon humor udah pekerjaan kita. Betul. Lu datang ke rumah tangga gua. Melainkan lu kawan gua. Iya betul. Tujuan lu bertemu kepada gua. Ini begini. Iya. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lu. Iya. Gua mau ngajak lu buat ke rumah Bang Bos ya. Ke rumah Bang Bos ya? Iya, lu kan tahu kemarin dia habis kalah. Itu. Udah pasti dia lagi pusing ini. Baru aja gua ngomong sama kawan gua. Gua bilang gua kurang bagaimana setia sama kawan. Betul. Begitu kalah calon, kita ikut. Kita hijrah daripada di kampung malu. Buat ngebelain dia. Iya, mana bininya lagi hamil lagi nih. Iya. Kalau memang begitu, jangan lama di rumah tangga gua. Ayo deh. Emang udah lama kita pulang kemarin istirahat cuma lebaran doang. Betul. Berangkat. Ayo. Ayo. Baik dari berangkat ke tempat Bang Indonesia. Siapa tuh yang ngomong bilang gua mukanya jelek? Datang-datang marah-marah. Siapa yang ngomong? Siapa? Gua baru keluar dibilang muka gua kayak setan. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset. Gua ganteng begini kayak bintang film India si Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan. Serem banget. Gua lagi kesel aja gua. Kesel lagi ya. Oh kalau ada mertua gua tabokin gua mertua gua juga. Oh. Gua sewot aja mertua. Emang kenapa mertua disewotin? Kata gua mertua nih, sawahnya jual, kebonnya tuh yang kebo dungkul jual. Buat apa? Bantu nih mantu mau calon lurah. Iya ma, iya. Mantu lu ada emas 2 gram, no malu lagi mencret-mencret. Bukannya bantu mantu mau naik, naikin nih mantu. Taikin dulu tuh mantu. Taikin mantu kalau nggak 9 bulan. Sial. Apa lu tawa? Emang dari tadi lu ngeliatin aja ke gua. Lu demen sama gua. Kami tak baca nih kayak begini juga. Waduh kami tak baca. Jangan hilang 2. Sabran, kemana Sabran? Udah pulang. Masuk kamu. Lagi umroh dia. Ketahuan Nenong mau main, dia pulang ke Sukabumi. Atau sama satu 2 hari. Besok 40 hari. Gak tahu lo. Oh, gua Amitabh Bachchan sewot. Emang lu gak kenal sama gua? Iya emang nih, aduh tukang keromong masa gak kenal. Ini lagi nih. Bukannya bini yang bunting, dia yang bunting. Lakonnya gede nih kayak begini juga nih. Sial bener. Nih kawan gua yang setia, si Arjun sama si Kepre. Iya. Tuh si Kepre yang setia sama gua, yang bininya gede. Benar. Gede bininya dia mah. Mana tetenya gede dia mah. Dibacain. Udah sewot aja. Bang Bose, pepojok kebun kelapa udah, biji ngelem. No kebun sayur udah, biji kelem nunjukin jempol ngomong. Udah pasti Bang Bose menang kata dia. Iya, kata dia tuh. Bagus doplek. Iya. Serebet gua kasih 5 juta. Mantap. Bener. Usah paling nyorok cuma 2 orang. Bener biji kelem. Siapa yang nggak pusing coba? Mana bini? Nah, apa bini? Tuh si Sri bini gua. Jalan udah edok kata gua. Biarin dah udah edok juga, bombat juga. Daripada pada pusing. Baik ini hari, sebelum kawan sampai, kir pendapat bagaimana Gusti? Siapa yang sampai? Lah bocah PA kali ya. Uset lu kan jen jagoan. Uset jalan lu kayak bebek entok. Jalan jago tegak. Lah tegak gua tadi. Dada. Masa alo deh lu. Uset jalan lu kayak bebek entok. Nih, lu liatin jalan jago. Gue liatin coba. Lu. Jalan aja kok. Lah masalah. Lu liatin. Coba. Itu. Emangnya aja ribet. Ya sini. Coba, lu lihat. Tegak pasang dada. Pasang dada. Iya. Liatin. Ini gua liatin PA. Aduh. Jetu ya. Ngentitnya jetu jasar rumahnya cokek. Udah loh, besok gua pakai nrok loh. Bang gua dipakai nrok. Oh, suruh nyampur sama si Resti loh. Nih rumah bosnya. Ini rumahnya udah nyampe. Coba lu ketok dah tuh. Kayak 23 aja itu. Siapa yang bersisik-bersisik di rumah gua? Jangan lagi rupanya manusia. Nyamuk gua karung gua tepuk mampus. Nyamuk jangankan gua tronton gua tepuk. Tengok. Suaranya mau orang, Dok. Gua kira tuan rumah kali Bapak Ramin Dagol. Bukan. Bukan katanya, Dok. Radio. Orang liwat rupanya. Gua tungguin kawan gua, Dok. Ini kita belum apa-apa udah kesambet duluan. Gua udah sewot aja dun sama pimpinan. Kemarin gara-garanya mah. Kau sendiri bulan puasa THR lebaran tinggal 3 hari. Harapan besar gua ayam merah udah mesen 4. Dikasih beli rampok gua dek dun panjang gua. Enggak 1000 juga 4000 kata gua nih. Lah iya buset bareng gua biak 30.000. THR 30.000. Ayam merah berapa duit? Nggak tahu. Bukan bacok tuh bangku, bacok biar pada patah. Ayo bacok, bacok. Lalu yang PA, lo bangku yang lagi ngejegir lu dari dalam lu terabak. Nenang bacok. Orang nemuin tetamu ngehormat. Waduh, dilihat intek, jangan babak aja. Bacok tuh bangku. Bapak Dogol, Dogol namanya ya. Lah iya, nih bangku mau dibacokin, lenong besok potong kalau patah. Lagi cukup boleh dewa yang punya tenda. Bacok lo. Bacok. Ayo bacok, bacok, bacok. Kalau lenong besok kurang lo 170. Geblak. Perak. Kalau lu gua dia sama tetangga lu. Enak kentut lah, kaki gue benjol. Lah itu gue udah hati-hati, dia ada aja. Ini kita belum berantem udah sawan ini urusan. Sawan. Lihatin aja jentar gak mati melaganya. Lu bilang nyusul dia tertawa. Garingnya udah tungguin ya. Gua nih nungguin kawan gua nih dong. Si Keple masih ada. Gua kan juara dong. Benar, benar. Gua dari rumah nih. Kemarin saking cinta sama Saiful Hajat. Iya. Sama orang sini. Betul. Gua naik mobil kong. Gua sewot nih. Lah ada juga kagak mobil kontainer. Di sini mah kagak ada mobil kontainer, ada kong miing, kong unang. Kontainer. Blak. Dari kemarin nyewotin 30.000 ayam merah cukup di mana? Pelit nih baru sekarang nih. Tawa. Ampo gua deh isinya 2.000-an mulu. Besok awas segitu lagi lu. Aku lihat apa lu mau kasih? Sampai menit. Isi 240.000 bu. Kata dia, lumayan kata 2 juta kata dia dong. Makasih. Gua pengen dicumin terima kasih. 2 juta. Harapan 2 juta dibuka amplop ya. Cuman gua ngehinum doang air kakinya, gua pengen nyemah. Ya orang amplopnya gede. Besok awas segitu lagi. Di sana senang, di sana senang, di mana-mana hatiku senang. Pingsan tuh, bocah pingsan tuh. Waduh, di sini senang, di sono senang. Iya, lu mah senang. Nyanyi kayak orang nyanyi. Nyanyi becus enggak, bener enggak. Nyanyi apa di sono senang, di sini senang. Kentut. Buang tuh bangku tuh. Lemparin bang. Lemparin. Tadi mau dibacokin nggak jadi buang. Pengen tahu tuh banyak tuh penggemar lu tuh. Tuh nenek-nenek lagi denger aja no. Tak aja buang di bangku tuh. Kena tuh jidat ke nenek-nenek bocor. Mau nggak mau nenek-nenek dibawa ke rumah sakit Insana Insani. Tangerang. Udah, jangan dicari tahu, yang penting ada nicknya. Nyuntik tuh, dibawa ke rumah sakit. Nyuntik sekarang berapa duit? 470. Yang disuntik nih cuma di bool. Kencing aja 5.000. Jam lu di sana. Pukul tuh. Pukul. Kalau lo bisa ngejatuhin pimpinan, gua angkat lo. Oh, gua diangkat. Iya. Jadi pimpinan. Hamsid. Setan. Bangku gua didudukin. Kurang ajar bener lu. Kurang sopan santan lu. Santan. Setan. Bego. Bang gua dibego-begoin. Tolol. Asal temennya monyet. Ah buset. Temennya anjing. Setan bener. Lu ngomong apa setan? Anjing. Iya. Aduh, lu kena rahasia ilahi. Itu kan bapak lu, boleh lu bikin dia capek-capek. Bapak lu. Najis gue punya bapaknya dia. Eh buset. Sopan santun datang ke rumah gua. Ramah tamah datang ke rumah pimpinan. Kok lu datang ngomong gua anjing? Berguna enggak lu jadi bapak lu? Eh buset. Lu berdua aja di dalam bawah. Gua nggak mau nanggung dosanya itu bapak lu. Lebaran dibeliin kain bukannya terima kasih lu, bukannya dipakai lu. Nah itu juga gua mau pakai tadinya mah. Gua beliin kain putih nggak tahu diri. Beliin kain putih semua, baju putih semua. Setan bener lu. Gua kain yang model sekarang atlas, ya kain sapir, wadimor dengan kain putih. Kenapa lu dibungkus? Burung, gua suruh puasa ini hari baik, bulan baik. Kalau kita baik, hari itu banyak penghapusan dosa kepada umat manusia yang berbakti. Puasa sebulan 32 hari, orangnya mah puasanya tekor. 32 hari. Yang 2 hari puasa, yang 30 enggak. Nih Pak, saya mau sholat taraweh. Saya mah katanya di masjid aja nggak mau di sholat. Di masjid aja. Di sana mah banyak cewek-cewek yang cantik-cantik. Kayak Siti Fatimah katanya. Gua masih mending terawih. Lu terawih kunut doang. Terawih nggak apa buat dapet ketupat doang. Dibacain. Gua nggak sempet. Bilang kunut. Alasan, aduh kaki gua pada sakit. Gua kagak terawih dulu. Masa terawih kunut doang. Orang mau besok cebur ketupat. Orang gua ngeliat orang banyak pada bawa ketupat di situ, kata gua ketupat apa emang enak amat tuh. Sia. Imam baca kunut ya sujud duluan. Lah kamu apa kek? Gua mah yang namanya orang berbakti, penting gua udah sampai ke masjid. Niatnya ibadah. Ibadah pala lu peyang. Buset gua dilului. Nih bu nih, akibat bikin anak malam takbiran. Jadi saya orang-orang paling takbir Allahu Akbar, saya keluarnya dia nih jadi begini nih. Mati nggak mau. Buset. Gua suruh mati nggak mau. Mending gua kagak ada beban jadinya. Waduh, ada beban. Baca istighfar, Jun. Baca istighfar itu kan orang tua lu, masa disuruh mati? Biar dia mati. Tahlilan 3 hari aja udah. Ngapain tahlilan 7 hari? Woi, ada kok 7 hari. Alah lu di dunia udah nyiksa gua, di akhirat menyiksa gua lu. Anak begini dah bu, jangan juga bikin malam takbiran mah bu, jangan. Senewan jadinya nih. Puasa, terawih, waduh. Najis gua ngeliat muka lu bener. Lo kan anak najis lo, kata orang tua. Gua coret dari kakak lu sama gua lu. Waduh. Belum puasa, belum apa. Pak, beli baju 2, kain 2, sama peci, sama celana yang mulai sekarang katanya yang cut baik. Iya. Lah puasa belum, apa belum ngomongin baju selalu sialan begini. Ah, duit lu balik ya pimpinan Lenong. Mana pimpinan Lenong, gua juga lagi puyeng. Pimpinan Lenong tiap hari di rumah mikirin aja. Ini besok buat THR gimana kata dia. Mana temen lu mana? Si Geple. Urus sewot aja masih Geple. Udah lu berantem aja ke bapak lu. Gua mah nggak boleh kecubit daging ke bawah tulang, ini mah urusan lu berdua, lu yang kena ilahi, gua mah jangan dibawa-bawa. Udah berantem Pak. Sekolah dikasih duit ceban, bangku dilempar-lemparin. Ayo cukup apa gua ceban? Sekolah masa sekolah media jadi cepet 100.000. Rupanya pacarnya banyak di sekolahan. Setan bener. Bisa jadi anak sekolahan, anak muda. Anak muda. Wajar. Pacarnya mah cakep, Dok. Waduh, benar. 3 biji, Dok. 3 orang, bukan 3 biji, 3 orang, Dok. Arjo. Yang satu rambutnya dibiri-biri bondi. Emang kambing. Pakai sepatu ngeban topel. Ban tetep pada Dok. Kayak motor sekarang. Enek. Kan gua naik pantat tuh. Enek. Awas salah nyebut gua ketok pala lu. Dibawa ke rumah gua. Waduh, gua cakep juga nih si Arjun pacarnya. Pakai ini kata gua. Serepet gua keluar, gua hitung duit gua. Bener enggak? Dompet. Bener. Begitu kayak orang mau cium tangan, assalamualaikum. Bika bibir merah nih, tebal bibir merahnya sini. Nggak sayang tebal. Kata gua cakep juga si Arjun. Begitu assalamualaikum, alam Dua kali dibacain. Masa alam Gua jadi ngasih tadi mata gua beli. Malu gua ngeliatnya, mengapa sempok pakai lebar. Pantes gua tebal pakai lebarnya. Jangan salahin diriku. Sabar, gua masih sabar. Belum nih gua patah-patahin sama gua. Mana itu si Geple? Ple, suruh masuk. Udah sewot aja gua. Gua kan kawan lu. Lu liatin. Pimpinan. Gua jatuh ya. Salam. Gua kira siapa lu, Plek? Bangun lu. Bini lu yang orang Kerawang, Teh. Teh. Bini lu orang Kerawang ada di rumah. Gak ada. Kata lu udah dipulangin. Pulangin gimana orang sedang demennya? Iya, yang tetenya gede, yang kayak bakul. Gua mau makannya males ke rumah dia. Lah begininya dong bini gue yang kena. Udah tetenya gede dong. Kalau ngomong kayak orang tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Masa tete tahlil? Lo kan Jun, tete bini gue bisa tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bang, kenapa? Enakan punya bini toketnya gede. Lah enak Jun. Kalau kita ada masalah nyumpet di toket bini. Nggak kelihatan, nyelip aja. Mertua lo jangan dikasih datang lagi tuh. Emang kenapa? Gua masih inget aja mertua, masih sewot aja gua mertua lo. Lah, mertua saya disewotin. Mertua lo yang dagang nasi uduk. Lah iya emang. Dagang nasi uduk sambal asin buang. Ke sambal uduk mertua gua diomongin masih. Lah nasi uduk goceng dikit, mah kerupuknya doang yang banyak. Berasa mahal. Mana kegaruk mulu lah. Nggak laku dah mertua uduknya. Udah jangan uduk, jangan uduk kegaruk mulu lu. Orang korengan dagang nasi uduk. Weh, kalau dagang nasi uduk mau orangnya cakep. Tuh, aduh mertua bibirnya monyong. Kebaruk mulu lu. Aduh, mana dagang di kampung Melayu lagi. Ntar orang sini nggak, aduh. Udah biarin. Udahlah, jangan suka ngomongin mertua. Neng. Nih, si Arjun datang sama si Keplek. Sedain lo balok nih potongan. Emang ada? Udah lahir empok ini. Pok, tuh Keplek. Aduh, lah saya. Segitunya lu sama tetamu. Lah kita kan sama tamu kudu hormat, Bang. Hormat bukan begitu. Masa hormat? Waduh, grep. Grep bahasanya. Ada grep di hutan. Biarin aja. Orang kalau udah tua gede ambek, biarin. Emang begitu. Mama, bapak kita pergi. Laki perempuan kok? Perempuan. Ayo, sini kok saya timang-timang. Diam dong. Dung, indung kepala lindung. Udah nih, udah di sini mendung. Di sini mendung. Ngongkong ya. Ajak bocah. Aduh, anak orang kesewan itu mah. Sawan ya. Aduh ini pokok. Ntar abang ngambek lagi. Gua meminum bukan apa. Saya gua pakai selak sih. Aduh gua pakai selak sakit. Mama, kita pengen jajan. Busak tuh anak. Kita minta duit. Busak. 50.000. Busak udah kenal 50.000. Ayo. Mama. Gua rasa tete lu ngampe sedot dia kali ini. Atau lu tete sampai begitu amat itu. Atuh wajar sih kayak tukang bakot dia mah. Bini aja tete sampai gede di rumah. Sampai lu. Atau dibakotin mulu sih. Sini lah. Udah ditetein dong. John. Susi SKO. John. Iya yang bagus SKO. Tadi Bang Bose keluar ya, mulutnya udah kumuh-kumuh, bagus gua peki. Enggak itu mah muncrat di muka gua. Udah tahu. Nih. Apa? Istri gua, si Sri Wahyuni. Bodoh amat, cemburuan mah gede. Ya sampai nggak cemburuan apa ini biar begini juga bisa boleh perebut gua ini. Bang. Aduh bini abang bersih bang, cakep. Ah, tapi bini gua sih bos. Tinggal di hutan sih cakep. Nah, aduh si bos saya bini. Bang, udah abang, ya tinggalnya jarin bini abang saya ngawin lah. Aduh lu sih kepengen aja bini gua. Itu bukan, bang, bini abang bekas coket bang. Mong. Dia mah bukan bekas coket. Itu tampangnya kayak coket bang. Itu kalau ada gambang dia mengikuti ngibing gitu. Sama itu mah coket. Mak kita mah tukang ngupain keren. Udah dong. Tuh bener bang, kasihan ya. Aduh mana cabang bayi itu bang itu. Nah, wah kok kota ngontrak. Wah PA nih bini nih. Atau orang mau bikin rumah pengontrak. Atau di kota mah ada si Asan bisa dibakar si Asan. Mau malu masih tekian. Udah jadi empung. Nah ini begini. Bagaimana ada bang? Istri gua si Sri. Ya. Setia kepada gua berikut. Nah itu bang. Dari kota gua tinggalkan kota Garut sampai ke hutan Garut ini. Betul bang. Karena gua merasa sakit hati kepada saudara gua. Iya betul, saya tahu. Yang bernama Endang Susi. Endang. Benar. Gua bilang jangan naik bang Endang. Biar saya yang tuang jalan biar menjadi kepala desa. Itu maksud tujuan abang kan? Tapi sekarang terpaksa dia naik. Itu yang bernama Bang Kilap, saudara gua yang tua. Abang yang paling tua dia nggak bisa nengahin bang. Malah dia ngedukung sih. Nah itu sebaliknya, buat apa disebut yang tua bang? Malah ngedukung Lurah Endang Sutisna. Sekarang begini. Maksud abang? Lu berangkat ke hutan Garut ke tiap kamar. Lu bikin huru-hara perampokan pembegalan. Yang punya kambing lu bawa kambing. Betul. Yang punya kebo lu bawa kebun. Betul bang. Yang punya duit lu rampok. Tinggalkan nama gua. Si Pose yang berbuat. Bang, kalau saya nggak setia, ceplek antara Arjen nggak mungkin ikut abang di dalam hutan. Nggak mungkin saya temuin abang dengan istri abang masih cabang baik. Saya setia dengan abang. Atas kekalahan abang, saya sakit, abang pun sakit. Saya acak-acak di bagian daerah Garut. Saya bikin surat kalengan apabila ada perampokan, sebut nama abang. Sebut nama si bos. Nanti lu balik kemari ya. Berangkat sekarang. Jangan coba-coba Lurah Endang ngejabat di bagian Garun. Semasih dia yang ngejabat, bakal kita Gua ajak-ajak. Bang, saya berangkat. Ya. Nanti lu balik ya. Jangan lama-lama bini gua megangnya. Oh, lu Bang. Sri. Bang, dulu. Ya. Punya ongkos 2.000 mah. Ya. Atau bini gua tuh. Emang nggak ada? Bini gua yang ada mah. Kok? Ongkos? Ada nggak? Ya ilah, kalau nggak ada mah barang poe copotin. Ayo bang, saya berangkat bang. Ayo. Ayo kita istirahat.